Mbeɛd ad tt-tesxelṣeḍ. Ça y est, la régie, là, mécanique. Ad d-iniɣ azul fell-awen, i warrac-agi i d-yusan, di commande, di Tizi Uzzu. Di leɛnaya-nwen, je demande à Ayman. Ayman ad Txeddmem di l'association. Buzgan, ad d-iɛerḍen arraw n ddunit. Ad nernu ncekkeṛ association Icomore. C'est des cuisiniers. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tagi lɛali, acu tebɣa ara ɣ-d-tini? Armi d-nerza dagi, taddart-agi n Buzgan, ceggɛen-aɣ-d si l'école Icomore. Ur nwiɣ ara ad d-afeɣ kan, ur rǧiɣ ara ad d-afeɣ village-agi, parce que jamais d-rziɣ ɣer da, mais ṣṣeḥ. Nruḥ-d akken ad nexdem leqdic i l'association-agi. Madame.